Angel Film Production ruina phungc bammei Ratryan samei film hei 2020 khou premiere show sw ni twna lak. Kabam kathui samta lana mei guayna khou nang anei pari ra bam ni. Covid-19 ruina gang khou ruina meic guayna sumei nuhmei patmei thei layna swlou mak khe. Tiki thu ataw dang bammei Mother's Day rei kariang nai nana pui nunc khang na special swna suai makna palou puni the. May bu zam tarik 8 Tiarai Chingmeirong khou suai makna meic guayna gang kru lou kho, zauc chamlou kho. Kanganv makmei ramzian nang khang ai tiilou puni. Beilou, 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 beilou. Mei tuang film khou pui ramzian hei adih kung cho twmei howlou puni. Ramping tuang makna nang pui apam khou apam aziuna re. Beilou, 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 beilou. Neihla kamei Mother's Day pinei meic guayna guangna zauc chamlou khang zang huay e. Khwang ganv ruina loukhwang khwang ruh khabu keymei ganv khou khatni tingzin zam khwang nei keymei ganv khou nai ga puni. Ratryan twna kawmei lam hei Tiarai khou kap ni the. Kumna meic guayna ruina guang lana zauclou nimei khang tei abiak thangc ruina thuanc kumei meic guayna khou ndauh dat tuang the.